Panalangin pamagsadya. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat, mangamen atbus kaku, sisisyan ku, mangapagbit kilan masakit king lub ku, ing sablang depat ku, uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu mu king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe, e na me yuman paliwas, mangamikasala keka. Nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampon lisyan kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu na ku mang magkumpisal, ampon tuntunan ku ing utus at parusa ning Padreng kalili mu king sablang kasalanan a depat ku. Ibat king aldo ngeni, iyawad kung patawad keka, layun naman maniwala kung masakit king e mu ku salanan patawaran, uli ning pamailas at pangamate mu king krus. Amen. Kayu king mabilug a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu, munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Alagad pinili na apostol, gewa na la masanting a balita, penaral na panaral da, sablang bansa gawan da lang alagad ing Ginu ra, ning sinubling mebie Ginu ra. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu, munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Pamuklat a panalangin. Itamu ngan pu. Dios a Ginu mi, alang anggang pakalulu mu, nune mu pu king kasaupan mu, ala keng arapat nanuman, at ala namang kaulian a masanting ing dapat mi. Ban king upaya niting nobena a pagnasan ming daptan, makaibie ligaya keka, at king kaluguran mung apostol, at kekaming patulunan, a nung kaninu mi pikautangan ing kasalpantayanan at ing pamanyamba keka. E mu sa papansinan, kalugud-lugud a Ginu, ing beyatan ning kekaming pamikasala, a ngeni sisisian mi namang mataktak, at king mitmung kababan lub, ipatawad mu kekami, Ginu, ing anggang pikasalanan mi. Aduan mi iti alang-alang king lua ning kalugud-lugud ning malinis mung Indu, at alang-alang king martiryung dikila na ning patulunan ming Apostol Santiago. Layun apangantuliran mi sana ing samban da ka't purian, kambe na king ligayang alang kapupusan karin banua. Amen. Panalangin king aldo-aldo. Itamu ngan pu. O binang tapat a disipulo ning Dibinung Maestrong Jesus, a birian nang piniling metung karing mumuna nang asias ning keyang banal a iglesia. O Ibpa, at pinta kasi ning bininyagan, miparangalan ka sa karing sablang karinan, misaplala ka sana karing mal dang tau, antimong bantug dang patulunan. Matula kami kekeng patulunan, king nulaman karing karinan keting yatu, ding kekang deboto, ayan da ka, at daralawan karing makamal mung relikya. Ipag-amu-amu ming aduan pagkalaman mu kami, ditmu man king pangaintuliran dang tinggap ding e pabilang mung deboto. Palsindan da ka, kagum da reting kekeng talasuyu, gagalang da ka, mangapagnasan ming ibulalag king mabilug a yatu ing mayubu mung kalam, at ing maligaya mung lagyu king kekang saup. Patibayan mu sana ing lub mi, malugud ming patulunan, king nualak kasalpantayanan at takut. Ing Dios a pakiabutan mu sa king mayupayang Ginung Dios, ing ipagkalub na kekami ing kalam a aduan mi king kekang kapamilatan, kaniting nobena, nung makaligaya keka, at makakayap karing kaladua mi't katawan. Amen. King ditak a penandit ning katahimikan, kekatamu lang aduan ding sarili tamung kapagnasan. Manatili tamu pung makatalakad at matingid makiramdam king mayap a balita. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Anam a aldo kalabas na nita, i Jesus tikino ri Pedro at ding mikapatad a Santiago at Juan, at ila mung apat, minukyat tatangalan da karin ding atlung alagad, minaliwayas ke i Jesus. Ing lupa na meging maslag yang anti ing aldo, at ing imala na meging maputi anting salang makasilo. Kabud-abud ikit da la ri Moises at i Elias, makipagsalita la kang Jesus. Kanita i Pedro ngana kang Jesus, Ginu, masanting ing keti tana mu. Nung bisa ka, mitalakad kung atlung torda keti, metung para keka, metung para kang Moises, at metung para kang Elias. Kasalukuyan na pang magsalitang Pedro, inyang ing maslag a biga tikpan na la, at meramdam yang magsalita ibat king biga ing metung a siwala. Iti ya ing anak kung pakamalan, a bina kung katulan, pakiramdaman ye. Kabud dimdam de ring alagad ing siwala, mengatakutan lang e mu nanu. Inya migsubsub la king gabun. Dapot depitan nong Jesus at kilbit na la. Talakad kayu, nganang sinabi, e kayu tatakut. Inyang minatna la, ala lang aliwang ikit karin, nune mu i Jesus. Inyang kukuldas no king bunduk, penabili nang Jesus karela, ala kayung babalitanan ninu pa man king ikit yu, anggang e ye akit subling mie ing Anak ning Tau. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu. King ditak a penandit mitmung katahimikan tamung migunam king amanu ning Ginu. Panalangin king kapat a aldo. Siklaud tamu pu. O kalugud-lugud ming patulunan a tutu nang palsintan ning kakamal-kamalan a Jesus, mapalad ka uling metung ka karing makarungut inyang e na buring mibulalag pamu keti king yatu ing makapagmulala nang kaligayan a pepagawa na king Bunduk Tabor. Ipanigapu mu pung pag-amu-amu keka alang-alang kaniting tulang kimtan mu, inyang kamumulan mung ikit mu ing larawan na ning kanwanan a alang angga. Inari mu na king lub mu ing lubus pamanginggulut king yatu at ganap a kapamintuan king utus nang Jesucristo. Makanyan mu naman sana ing daptan mi ban tanggapan king Ginu ing metung a salang pakilalang tune king kasalpantayanan kayupayan a alang angga. Ban keta lakwas lalu pang milusuk king kau mi ketang e ayabut isipan a kaligayan. King uli na mu naman sa pisauli mi ing dakal a bage tulang yampang ning yatu at pipamisanan ming ing sabla ming kararaptanan ba ming apakiabutan ing tulang alang kapupusan karing banua. Amen. Talakad tamu pu. O Nuan a Santiago, mitmung kaligayan king bansa Espanya at niting balayan, king bie kamatayan ika pung aligan, malunus mantabe kekeng patulunan. Tulid at tampa ning kekang tetagan, keka peniwala na ganap tepangan, king ba mung arapat Espanya ya na ngan, maging kayarian ning kasalpantayanan. King ba nang ablasan ing pagatmut puyat, ibat Jerusalem meko ya linakad, Emperatris banua indung lusuk wagas, ba na kang dalawan Espanya ya miras. Kaybat na ning dakal a pangabantug mu, ika ing minuna karing kayabe mu, apostol miraun, lubus king bunduk mu, kildas ning pataram, uli na pin Kristo. Ing keba ning bie mi, ing kekeng amasdan, balayan ming Betis, keka yang lingapan, kaniti na balen sariling dangalan, ing binie mu keya, bukasyun lang dakal. Ligaya king Ibpa, kang Jesus mu naman, at king Espiritu Santong papagbanal, king bie't kamatayan, ika pung aligan, malunus mantabe kekeng patulunan. Responsorio. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang miyaus, anting apostol ning Ginu, nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang miyaus, anting apostol ning Ginu, nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ikang kekaming ausan, pakamalan ming patulunan, inya sa't ngeni parangalan da ka. Uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Onuan a Santiago, mengaintulid kang meaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ipanalangin mu kami, onuan a Santiago. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Itamu ngan pu. O Dios, uli ning pakalulu mu, binye meng talapamilatan ing nuan a apostol Santiago, alimu ning kayarian Espanya, nune na pati keni king Betis, ing balen ming sinta, king keyang pamanampun at pamamilatan, iligtas mu ke sana king sablang kasiran a ume nang dumpa. Ipanigapu mi pu keka, at uli na naman ning pamamilatan na, ipagkalub mu sa kekami ing ayabut ming nabangnan ing tune katahimikan a alang kapupusan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Kasalpantayanan mi, saup mu bibie sa kekami. King bie at kamatayan, ikang alig at santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus daralan, king bie at kamatayan, ikang alig at santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus daralan. Ibarakat anak mu kengan, ing bie mi metung pang panaligan, ibat banua ke, kalasan nang balikan. Anak mung tutung kaluguran. King bie at kamatayan, ikang alig at santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus mu ke daralan, king bie at kamatayan, ikang alig at santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus mu ke daralan. Santiago, Santiago. Ing bendisyun ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu, mantabe parati kekatamu kapilan man. Amen. Alleluia. Dios ning katutuan at ustisya, tinubud me ing bugtung mung Anak, i Jesucristo, a king kapamilatan ning kayang pamailas at kamatayan at pamanyubling mebie, pepahayag na ing kekang pakalulu at sinut na kami keka at king yatu. Lalapit kami keka magdulap, mangauluk katuliran at pamagbayu king kekaming labuad. Ing bansa mi makatalakad ya king metung a masakit pikurus dalan. Akakit mi ing mipinpin ing katutuan, mayayantala ing hustisya, at ing pamisagsagan painane ing pusu kaladua ning kekaming lipunan. Ipanalangin mu la retang mipagkatiwalan, mamuntukan, ausan mu lang mibalik king banal a obligasyun ning karelang pamanungkulan. Sumuyu la sanang mitmung katapatan, katuliran at pamagmalasakit. Pagkalaman mu lang kabiasnan, magobra kambe ning masusing pamanintindi, sikanan ban makapagpursigi king dangalan, at apakumbaban ban e manintun pamanablas, nune katuliran, ali pansariling ambisyun, nune ing ikakayap ding sabla. Patawaran mu kami king pamipikit mi karing mata mi king nanumang ustu at matulid, king pamananggap mi karing kasangkanan, king lugal na ning kapakibatan karing dapat mi, at king pepaburen mi ing pangaula ning kapanayan at pamisanmetung. Paina king kekaming kapanayan para karing kekaming memalen. Aku pin ing dakal a beses menahimik kami arapan ning e ustung kararaptanan. Uling pinili mi ing mayan at alang kasakit sakit kekami kaysa king konsensya mi. Ing takut kaysa king katapangan, ing keyalan malasakit kaysa king responsibilidad. O Banal a Espiritu, ibayu mu ring pusu mi, at aslagan mu la ring kaisipan mi. Dala mu kami ibat king keyalan pakialam, papunta king pamagmalasakit, ibat king katahimikan papunta king mitmung katapatan a dapat, ibat king pamisagsagan papunta king pamisanmetung, at ibat king kasiran lub papunta king kapanayan. Ituru mu kami talakad maglualu para king katutuan, mitmung kalinawan, magpursigi ing ustisya kambe ning pakalulu at maging kasangkapan ning kayapan at pamikasundu. Ipaslag me ing kekang sala king kekaming bansa. Pakayapan mu ing mengasira, ulian mu ing mengasugat, at italakad mi ing metung a balayan a e maglibe king katutuan, para mu king kasngawan, at e misusuku king kayapan pauli ning takut. Mananu na sana iting maging banal ning panaun, bining pamagbalik lub, kapanisian at kapaglarinan, at magbayu para king kekatamung bansa, ban kanita maging tune kaming bansa, mabibie king kasalpantayanan, kapanayan at lugud, lalam ning pamangingat mu anting Ibpa mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari, kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ring Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod, San Miguel Arcangel. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Atyu tana king 16 a Domingo ning karaniwan a panaun, at makanyan mu naman ngening aldo, pamusyan taya ing kapat a aldo a pamagsadya para king kapiestan nang Apung Tiago. Sana king alimbawa na, ampo pangadi na, mas tutuki mipalapit king Apung Ginu. Amen pu. Amen. Anting pamagsadyang sarili, ganakan ta pa ampong pagsisyan ing kekatang pamikasala king Apung Ginu at pamagkulang karing aliwang tau. Ikatamu ngan, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king isip, pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat, king marok a sukat ku sanang depat, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kanuan a Maria kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, Manalangin tamu. O Ginu, lingusan mu la king pakalulu mu reting talasuyu mu, at malugud mung itugtug ing dakal mung kalam karela, ban king malablab dang kasalpantayanan, kapanaligan ampong lugud, magparati lang tutupad mipnung kaingatan karing kautusan mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Alang aliwang Dios subali keka, a makimasabal king sabla-sabla. A nung kenu sukat mu pang patunayan, king kapilan man, e ka pa sinalang minatul mitmung katuliran. Ing kekang sikanan, ya ing sibul ning hustisya. Ing kayupayan mu, babo ning sabla, gagawa na kang mapaglunus karela ngan. Pakilala mu ing kekang sikanan, nung tututulan da ing upaya mung miral. At papakit mu ing kamulangan ding makibalu king upaya mung yan. Dapot agyang Ginu na ka ning kayupayan, magdalang lunus ing kekang atul, ing kekang pamamahala, e magdalang kahigpitan. Uling burian mu mu, tambing nang atyu king kekang kayupayan. At king anti kareting kararaptanan, tiru me ing kekang balayan, ing sukat lang pakit ganaka ring makatuliran. At kekang anak, dirinan mong maragul a kapanenayan, babie kang dalan king kapanisyan para karing karelang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat pu, O Dios, aleluya. Salamat karing kekang amanu. Ilang sikanan ilang bie mi. Salamat pu, O Dios a Ginu mi. Dalit a pakibat. Ginu, mayap ka at mapamatawad. Ginu, mayap ka at mapamatawad. Tutuki ta ngan pu. Ginu, mayap ka at mapamatawad. Ginu, mayap ka at mapamatawad. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, daratang ya ing Espiritu ban saupan na katamu, uling tau tamung maina. Uling e tamu man balu nung makananu tang manalangin. Dapot ing Espiritu, ya mismu ing magparalam pu arapan ning Dios para kekatamu. King dalung a e ra man apasyag ding amanu ning tau, ing Dios a manakit angga na king kabubusalan ning pusu ning tau, balu na ing atyu king pilubluban ning Espiritu. Uling ing Espiritu, ya ing magparalam pu king arapan ning Dios, alang-alang king keyang balen at agpang king kaburian na. Ing amanu ning Ginu. Salamat pu, Dios, aleluya. Salamat karing kekang amanu. Yang sikanan ilang bie mi. Salamat pu, Dios a Ginu mi. Ausan da kayung kakaluguran, ngana ning Ginu, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, selita ne namang Jesus karing tau ing metung pang talimhaga. Ing kayarian ning Dios, kawangis ne ning metung a taung sinalbag mayap a bini king keyang asikan. Misan a bengi, kabang matutud la ring sabla, dinatang ya ing kasalang na, at sinalbag yang bining marok a dikut, busal ning trigu, at saka ya meko. Inyang tinubu at memunga ing trigu, linto mu naman ing marok a dikut. Inya ring alipan ning menasik, linapit la keya at ngara, "E pu wari mayap a bini ing silbag yu, Ginu? Makananung mikasamut dikut a marok?" Mekibat ya, "Depatan na yan ning metung kung kasalang." Kitang da ring keyang alipan, "Buri yu pung putputan mi ing dikut?" "Ali yu," nganang mekibat. "Magkang king pamamutput yu, pati trigu tuki. Paburen yung parehung tumubu, angga king panaun ning papalut. Potang oras nang palutan, sabian yu karing talapamalut, tipunan yung mumuna ing dikut, at saka yu aptasan at dulukan. At tipunan yu king kakung kamalig ing trigu." Ing ating pakiramdam, makiramdam ya. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Mipuri ka, Ginung Jesucristo, mipuri ya ing mal mung lagyu, mangga man Pasibayu pu, mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Malungkut kayu pu ata. O malisangan. Good afternoon pu kekayu ngan. Paki-greet yu la pa pung good afternoon ding kasiping yu pung kayabeng sinimba. Ninu pu ring taga Betis keni, parokyanos nang Apung Tiago, magtas la pung gamat. Ninu pu ring magnovenaryo? Kareng migtas pung gamat, ninu pu kekayu ing magtau? Metung ya mu pu. Mumunang panabilin pu, deng parokyanos nang Apung Tiago, sana pu, agyang simple mu, magtau kayu pu. Andyang champurado mu ampong tuyu. Ne pu. Anting pasalamat kang Apung Tiago, king malambat pamangadi na para kekayu. At pasalamat mu naman king Apung Ginu. Amen pu. Magtau, andyang champurado mu ampong tuyu, ing e megtau, matsura ya. Andyang sali kayu mung chooks to go, ne pu, andyang simple mu, basta something special. Andyang na ku mangumbira, anting pasalamat king Apung Ginu at kang Apung Tiago. Amen pu? Amen. King kultura tamung Pilipino, atin tamu pung kesabiang ang masamang damo, matagal o kaya mahirap mamatay. Paniwalan ye pu ita? Atin kayu pung kilala? Lawen ye pu ring siping yu. Atin pu metung a kwentu, pamilya la pu, atin la pung atlung anak. Ing metung a pangane, sakit de pung buntuk ding pengari. Uling ining pangane ra, e magobra, e magaral, gagamit yang droga, sisindi ya, miminum ya, ne pu, sakit deng buntuk. Detang adua naman, maganang kanu man pu. O nitang gitna pu, atin ya pung cancer. At misan aldo pin pu, mete ya pu ing gitna. Ngana pu ring marites, kayanakan na, ot mete ya rugu, kayap na pa mung anak, tena mu itang pangane. Ngana metung marites, Mars, masamang damo. Nung lawen taya pu ining kasabian a ini, at lawen taya mu naman ing ebanghelyu, mekad manaliwa tamu pagkakaintindi kaniti. Makananu pu? Kasi pu king ebanghelyu, ing Apung Ginu, mangwentu ya metung a talimhaga, the parable of the weeds. Nanu pu waring milyari? Atin kanu metung a ortelano, menasik yang bini king asikan, bining trigu, ne pu, mayap a trigu. Oneng one night mu naman kanu, itang kanung kalaban na, menasik ya mu naman bini, nanung bini? Marok a dikut, ne pu. Anyang tutubu la, e ra naman agad apansin, kasi atin pung dikut na lupang trigu, ne pu. Ita pung dikut, matas mu naman bagya, ampong atin mu naman medyo bunga pung bulaklak. Anya mamunga na pu ing trigu, apansinan da pu ring alagad. Ginu, e pu wari ing sibagyu mu, mayap a trigu, bining mayap a trigu, ot atin pung dikut, ngana makanyan. Nang pekibat na pu ning master da, itang kalaban ku ing ginawa ken. Nanu pung buri yu? Putputan mi pu ing dikut, ngana. Nang pekibat na pu ning panginuan da, ali yu, ngana. Bakit? Pota, pati ing trigu, aputput yu mu naman. E ko migaganaka, ngana. The harvest time will come, I will separate the weeds and the grass. Kawani ku mu naman ing dikut ampo ing trigu. Ing dikut masilab, ing trigu miras kanaku, ing kanakung kamalig. And my dear friends, same mu naman pu king bie tamu keti king yatu. Ing yatu, iya pin ing maragul a asikan. Makasamut ing dikut ampong trigu, ing mayap ampong marok. That's our reality. Ating mayap, ating marok keti king yatu. Amen pu? Oneng ikatamu pu, dakal kekatamu, atin tamung tendency to judge and condemn people, potang atin lang matinding gewang mali ampong karokan. Gustu mu makulung ya yan, mapanako ing anak yan e. Gustu mu pamaten do ren, adik la ren, rapist la ren. Ala nong pag-asa ren. We tend to judge and condemn people. Pero ing Apung Ginu, aliwa makanyan ing pagawa na, e kayu mamutput, ngana, pota pati ing mayap, aputput yu mu naman. Kaya nga pin pu ing pisamban, agyang wa kayu pu king pisamban, never neng paburan ing EJK, ing tokhang, and death penalty. Number one practical reason, ing sistema, ing prosesu, matsura. especially in the Philippines. Deng makukulung, parati ninu, reng alang pera. Potang makualta la, ay na pang kasakit, bayu la makulung. Onong death penalty ya pa ita. Marakal mate kareng alang pera, kareng pakakalulu. Aganaka ya pu itang pelikula nang Aga Muhlach, pakiabusan de pu itang Korean movie, The Miracle in Cell Number 7. Metung ya pung tatang, special ya pu. King pu kanung eskwela, itang kaklase na pu nitang anak na, meaksidente ya. Oneng try ne pung sagipan itang tatang special, i-CPR ne sana, oneng bubuklat ne pu malan. Kaya bala da reng tau, re-rape ne pu ing anak. Mekulung ya pu ing tatang, mete ya pu ing anak. Kamuat da pu reng pengari, death penalty. Itang anak na, meging yang abogado, at petunayan na ning tatang na ali ya pu guilty. Oneng, mete ne. Ne pu. Nung mag-search kayu pu king internet, dakal la pu reng mekulung at mapilan mete na inosente pala. E yu gagawan yan, ngana ning Apung Ginu, e kayu makamateng tau. Pota pati reng mayap, abarilyu. Pota itang anak, abarilya mu naman, apate mu naman. That is the main reason bakit ing pisamban e na pu buri. Uling ing mismung Apung Ginu e na buri. He is so patient with us. Mapibaba taya ing Apung Ginu. Didyan na katamung dakal oras deng tau ing yatu, uling buri na magbayu tamu. His patience does not mean tolerating the sin or approving evil. His patience invites us to conversion. Mapibaba taya ing Apung Ginu, uling mamag-asa ya o manenaya ya na kumayap tamu. And the invitation for all of us, ikatamu rin pu sana, pakiapusan taya ing Apung Ginu. E naman pwede potang anak me, misakab ing anak mu, ay, e na ka anak. E naman makanyan, e wari. Potang ing anak mu, kaluguran me talaga, mesakab ya man, muli ya pasibayu, tanggapan me ing aduang gamat. E naman tabing-tabing pututan mu ing panganak na keka. O yan pu ing Apung Ginu, and He's inviting us to be like Him, to be more patient, to embrace imperfections, not tolerating sin, not approving evil, but to see this as a chance and opportunity, bang ing balang metung pwedeng maging mayap at maging maganaka. O Among, makananu la pu retang ala nang chance, retang hopeless, retang addict, mengalati no pu utak reta, ala no pag-asa reta. Ne pu? O balu yu pa. Ne pu? Ikayu wari ing Apung Ginu. Ne pu? Atin metung a kwentu, atin pu kanu metung a teacher, pepagawa yang project kareng estudyante na, migdala ya pu kanung bining mangga, dakal la pu ren. Ngana pu keng klase na, "Class, kuha kayo ng tig-isang buto ng mangga. Itanim nyo sa inyong bakuran." Siyempre pu, deng anak, excited la pu. Ing metung a anak, tenam ne pu king bakuran da. Every day pu didiligan ne. Oneng 2 weeks na ing milabas, alang malalyari. Sinuku ya pu ing anak, sinumbung ya kang tatang na, "Tang, e na ku pu bisa, mete ya ing kanaku, e man tutubu." Nang gewa na pung tatang? Pintalan ne pu itang gabun, o kanya metung na mitang mangga, itang butul mangga. Kinapkap ne, kilkulan ne, ikit na, magyamut ne pala itang butul. "Nak, mabie ya. Malay mu next week tumubu ne." Ikatamu rin ning kai, wala tamung pag-asa e. E ne magbayu ing taung yan. Mate neng makanyan yan. Ana neng katsura, makanyan ya pa ugali. Pero e tamu balu, king pilubluban ning tau, mangapaisip ya, makonsensya ya, mangadi ya mu naman. And that is already growth. That is already God working within him or her. And we don't have the right to judge and condemn that person. E tamu pu obra ita. Obra ne ning Apung Ginu. Harvest time will come, justice will come. Our job is not to judge and condemn. Our job is to become faithful disciples, allowing God to transform our hearts. O nung makananu naman pu, nung ing amanu ning Apung Ginung asikan king ebanghelyu, ikatamu mismu, ing balang metung kekatamu, uling king bie tamu at pilubluban tamu, makasamut mu naman pu ing karokan ampong kayapan. Atin pu wari kekayung purung mayap keni. Pagawa taya pung rebultu. Pa-ordain taya. Even agyang deng pari, ne pu, atin kami pung samut karokan mu naman ampong kayapan. Pero ing Apung Ginu, mapibabo taya kekatamu. I Saint Augustine, kalambat pa, ba ya me-convert, meging pari, obispo, ampong santo. Ing Apung Ginu mapibaba taya, uling buri na, ipakayap tamu. Ang masamang damo, mahirap mamatay, e ya pu tutu. Ang masama, kailanman hindi maganda. At ang masama, bandang sa huli, hindi magtatagumpay. Anggang mikwalta ka king pamanako mu, anggang maging manyaman ing kekang pagkeran ampong pamanganti king kasalanan mu, bandang tauli, ngana ning Apung Ginu, maging kang dikut, masilab ka. E ne man mu manakut ing Apung Ginu, ne pu, nune magpaganaka ya king ganaka na kekatamu. He is so patient for us to have that chance and time. Mekad pigunaman tamu, potagalang, kaya masikan ku pa ngeni, kaya dakal ku pa oras at pamikatagun, ing buri ning Apung Ginu, maging mayap ku at misalbag kung kayapan karing aliwang tau. Sana pu, kabang mabie tamu, ne pu, kabang atin pang oras at pamikatagun, let us strive for goodness, let us spread goodness. Bang kanita, datang man ing pamamupul, miyabe tamu karing trigu, at akayabe taya ing Apung Ginu king keyang kayarian. Amen pu. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Talakad tana pu. Maralas tayang panyubukan ing mua ning Dios, dapot mabagal yang mimua at malagwang mamatawad. Aduan ta keya misan pa ing itubud na ing kayang Espiritu ning pamamatawad at pamakipagkasundu karing sablang tau. Ngan tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, lalu sanang maging talayatad ning pamikasundu at kapayapan king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk karing sablang balitang bitbitan do sanang mitmung kapibabatan at tiyaga ring kasakitan ning kekatang panaun at manatili reng panimunan ing balayan ning Dios king migit pang pamagtagulaling kapanayan at kasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing mangasyas na pusung palpikasala, makumberti la sa king Dios, kabang atin pang panaun, uling king aldo ning pupul, bina nang matauli, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang atyu keti, alikas ta sana king dapat ing paniwalan at atyu karing pusu tamu ing maragul nang kapagnasan ning lugud para karing sablang tau, nanu man ing karelang lahi, relihiyon, o kabilyan king bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni king katahimikan, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Akakit mu, O Ginu, angga king kabubusalan ding kekeng pusu, balu mu nung nuna anti lalabanan ning kekaming ketasan, paginakit at kailan kapanupayan ing pamangailangan ming mamatawad. Itubud me kekami ing kekang Espiritu ning lugud, ban makapamatawad king makabuklat a pilubluban, at apasulungan mi ing tune kapayapan Kristiano. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, pepabanalan mu la ring miyayaliwang ain ning matuang tipan, king kapamilatan ning metung a ganap a sakripisyu nang Kristong Anak mu. Tanggapan me sana iting sakripisyung iyampang da keka ring talasuyu mu at pabanalan me, antimong makananu meng tinggap ding ain nang Abel, ban ing daraun na ning sikakatau ing kaligayan ning kadiosan mu, magsilbing makakabus karing sablang tau. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus ing purian ampong pasalamatan da ka kapilan man ampong nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ampat king pangabait na keti king yatu, binayu na ing matua ming pangatau, king pamailasa na, inos na ing kasalanan mi, king pangasubli nang mebie, pigkalam ne ing dalan king alang anggang bie, at king pamaitas na banua keka, O Ibpa, biklat ne kekami ing pasbul ning banua. Uli nita, kambe ring sablang anghel ampong banal, daralit mi ing parangal keka, alang tuknang ngaming pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum kayu kaniti, iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a ibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o makalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie. Daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyari mung matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino kekaming Arsobispu, ing sablang obispu, pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king piung kapanayan ning pangasubling mebie, king katahimikan pu pangadi tala ring kaluguran tamung mete na. King pakalulu mu, tanggapan mu la, at ding sablang meyangu na bie, ketang masalang arapan mu. Ikami mu naman, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring Nuan Apostol, lalu na i Apung Tiago, kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekabang ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian at parangalan da ka mangga man king alang angga. Ngeni, king mitmung kapanaligan ampon lugud king Ibpa, abe-abe tang maus kaya king panalangin a tiru na kekatamung Jesucristo. Ikatamu ngan pu, misamban ya ing lagyu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kami parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang sasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampong pisanmetung a agpang king kaburian mu, ika mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ngeni pu, idake tamu ing kapayapan king balang metung. Proceed pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus a milulukaw king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayaus king keyang apunan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yekkes me ing amanu mu, kumayap na ku. ing sabla at ya ing bigyan da keka man ing gera. Masanti a balita, masanti a balita, yang Manalangin tamu. O Ginu, mantabe kami nung pakalulu king balayan mu, at ikaming birian mung biburan karing banal a misteryo, papalyarian mung ibat king sadyang bie palpikasala, midalakit kami at mandatila king panibayung asal. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk kayu pu saguli. Atin tamu pung second collection para king Filipino Mission. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Viva Apung Tiago! Viva! Pasalamatan taya pu ing menimuna king banal a misa kaniting kapat nang aldo ning novenario. Parangal king kekatamung patulunan i Santiago Apostol. Kasalukuyan pu, iya pu ing kura paroko ning San Agustin Parish, Kaingin, Masantol. Ing kekatamu pung kabalen, Reverendo Padre Christian Ray D. Kayanan. Palakpakan taya pu. Dakal pung salamat tamung king pamanantabe ampong oras a dinake yu kekami. Pasalamatan tala mu rin pu ding migdaun kaniting kapat nang aldo ning novena, ding Sitio Virgen de los Remedios, Media Ministry, Ministry of Altar Servers, at Parish Youth Ministry. Palakpakan tala mu naman pu. Bukas pu, July 20, aldo Lunes, ding magdaun pu, apin pu deng Barangay San Agustin, Monday and Thursday Group, El Shaddai, Hesed, at BNP. Mapilan mu pung kapabaluan, antimurin misundu ya ing kekatamung novenario itang alas 4:30 na pu ning gatpanapun, tuki pu ing banal a misa itang alas 5:30 ning gatpanapun. Karin naman pung bisang maglimus novenario booklets o ding Kalipunan ding Panalangin parangal kang Santiago, malyari tamu pung maglimus king kekatamu pung opisina a mamalagang 100 pesos. King July 25 pu, 2026, aldo Sabado, pagmasusyan taya pu ing solemnidad nang Santiago, apostol ning Ginu tamung Jesucristo, ing patulunan na pu ning Balen Betis. Ding oras ning kekatamu pung banal a misa, apin pu deng makatuki, itang alas 4 ning abak, alas 6 ning abak, alas 8 ning abak, alas 10 ning abak, alas 12:30 ning gatpanapun, alas 4 ning gatpanapun, at alas 5:30 ning gatpanapun. Ibat pu karing kekatamu pung Betis Fiesta Committee 2026, aaluk da la pu ring kekatamu pung raffle tickets a mamalaga mu namang 100 pesos. Deti pu para la king aktibidades ampong proyektu para king daratang a kafiestan, para pu kareng bisa pung sumaup at mamie donasyun a personal, atyu la pu ring kekatamu pung mapilan a miyembru ning Betis Fiesta Committee king arap. At ibat pu king kekatamu pung opisina, karin pung pabinyag king daratang a kafiestan itang July 25, malyari ta na pung palista king kekatamu pung opisina. Atin tamu din pung mass wedding king daratang October 6, 2026, aldo Martes, para karing e pa kinasal ampong bisa pang kasal, malyari tamu pung makipag-ugnayan king kekatamu pung opisina. Dakal pung salamat. Kekayu ngan pung sinimba, reng minantabe meg-serve, deng pung magpakapagal na sakripisyu, a ba maging mabaldugan ya pung kekayung nobenaryu, ampong fiesta, a panaman da pu ring kekatamung kura paroko, i Among Eroy ampo i Among John Paul, dakal pung salamat at mayap a oras, palakpakan yu pu ing balang metung. Ing paganaka at panagkat, mumunan dili, ikayung tau Betis, magtau. Andiang champurado mu ampong tuyu, andiang simple mu, anting pasalamat kang Apung Tiago at king Apung Ginu. Amen po? Ing e megtau, matsura ya. Andiang simple mu pu, panikwanan tamu every year, ne po, anting pasalamat. At king pamigunam ta naman, ang masamang damo, mahirap mamatay. E ya pu tutu, ne po. Ang masama kailanman ay hindi maganda. Ang masama sa bandang huli ay hindi magtatagumpay. Uling Apung Ginu sinabi na, "Harvest time will come, justice will come." Iyang mikawani karing dikut ampong trigo. He's so patient kekatamu. Dinan na katang dakal oras. Sana iti ing pilian tamu, ing maging mayap at ganaka king bie tamu. Let's be patient with other people mu naman sana. Bang kanita datang aldo, abe-abe tamu miras king banua. Amen po. Amen. Talakad na kayu po. Ngeni pu, gayan taya pu ing kekatang patulunan, i Apung Tiago. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at parating ingatan ning mayupayang Dios, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Viva Apung Tiago! Viva! Viva Apung Tiago! Viva! Mayap a bengi pu kekayu ngan.